Opisyal yan alinukatan ni Ilocos Norte 2nd District Representative Congressman Angelo Marcos Barba ti 3-day AMB Beach Volleyball 7.0 2nd District Leg and Provincial Championships iti Barangay Victoria iti Ili ti Curimaw. Nagipagpaset digiti sa nga pulikat may nga iliken syudad iti maikadwa distrito ti Ilocos Norte a pakiiramanan ti Ili ti Banna, Badok, Curimaw, Nueva Era, Paway, Pinili, San Nicolas, Solsona, Marcos, Dingras, ken Batak City. Enjoy the challenge and maintain a healthy mind. Of course, we have the provincial government, especially the Ilocos Norte Sports Development Office with Ma'am Helen and Paibo assisting us, and the Provincial Engineering Office. And our local officials, they're all here. From Badok, Pinili, Curimaw, Banna, and some more officials coming. Makuna a volleyball ti may saka digiti paborito nga sport digiti Pilipino. Sumagmamanumitten nga atleta ti nagipagpaset kadagiti imununan nga AMB Beach Volleyball ti naipaayan ti nabaligi a career iti daytoy nga sport ken nagbalinda pay a national athlete. Ang namamayagpag ngayon is Miss Zarina Ramos of the JRU Lady Spikers. Nakita niya sa Facebook, and she was one of those who was playing during umpisa pa lang, andito na siya, and recruit na nga ng JRU. 2018 idi umuna agundaway ana isayangkat tinasa a tournament. Kunati congressman nga ay kalintegan nang agtultuloy-tulat ta daytoy a tournament, ulay malpaston ti termino na ka 2nd District Representative ken manamnamang imaneherto daytoyen ti maysa a foundation ken katinulungan da dagiti sponsors. Kabayatan ako na ti congressman na nabukel ti idea pakaseknan ti AMB Beach Volleyball gapu iti kaanakan na player metlaeng tinasao nga sport. In one of the beaches here, nagbakasyon kami, kasama ko yung pamangkin ko, si Sandra Vidiones, the sister of Paulo, my nephew, pamangkin ko na, dalawa. Out of the blue, dahil nagbabalibol siya since grade school, she was already a member of the high school team as an alternate. Grade school pa lang siya. So she told me, Uncle Ange, why not start the beach volleyball tournament? Alam niyo man ako, why not? Napili ti congressman nga ikanti atensyon ti beach volleyball gapu tapat siya na nga alalisto nga imaneher digiti coaches digiti atleta. Magnamna maababaen ti naiget a suporta ken digiti major sport events iti probinsya, ma'am-amoy ti Ilocos Norte kas maysa nga sport hub. Mark Magdirila, Balitang Solid North.